Бар жанарды жаулаған жайдарман Алматыда. 20 маусым Республика сарайы, республикалық туған күн арнайы жобасы. Қазақша КВН-нің 25 жылдығына орай өтетін бұл сайыста жайдарманның үздік ойыншылары, үздік командалары, үздік әзілдері. Кештің негізгі бәсекесі бұл Алматы құрамасы және Шымкент құрамасы. Ол жерде бірнеше мықты топтар қатысады. Сондықтан да баршаңызды осы сайыста күтеміз.